Kulang pa man ng kuan. Aun sa man ano na? Hindi pa man yata tuluto yung pansit. O pagka na, kuan na, luto na yung pansit. Birthday ni Irbe? Birthday ni Lolo? Pinaupo. Mamaya na, be. Birthday ni Muking. Happy birthday, King! Happy birthday ni Daddy. Mag-birthdayhan kayo. Ugma pag birthday ni Muking, pero di aman gi nakasuwat na magudiri sa birthday cake ba? Ayun, oh. Mark. From parts. Dako, ay from family di ay. Kadade o kay Muking. Ana. Pulutan man niya. Sudan. Mao na lang ni kay wa pa maluto og pansit ba? Ana kakaon na mas Daddy. Aw, gi kuan na lang. Isara ka? Mahangin man. Gay blow. Oh. Kabluhon na si Daddy sa ijahang kuan. Aw, sanay nga ni. Murag kahuyupon na ba sa iyahang cake ba? Mo na nga. Sindihan na lang bisag wa pa malutong pansit to apay daghang humba didto. O kanang kalderita. Wa pa maluto. Dito ka mag-video. Sunod tuig na lang siguro to kuan dari apel tong mga niluto kay wa pa man maluto. O blaw na de. Og si Muking. Tig-isa mo kandila. Uyop. Ikaw huyop ko na din. Kawis na kagay. Magwis usa. Sige. Hurot mang Daddy og blow ag kandila tig-isa unta to. Ala. Rowes. Wish, okay. Yeah! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Oh, happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Mick ni Muking! Happy birthday, Daddy! Happy birthday to you! Oh, ayan ang handa, Daddy. Fried chicken, kalderitang manok o baboy. Uy, kanta. Hindi ay kulapo. Didoy, kantahin niyo si Daddy, Didoy. Oy, wa man mo manganta. Ako ra may ni kanta. Oh na. Tapad mong Daddy. Dahil yung mga apo sa sungay ni Daddy. Tiag. Ito, tapad mo Daddy. Kantahin niyo si Daddy. Yet. Lah, uyasa naman tong manganta. Sabi ko kantahan na ni Lulo si tito ninyo. Birthday. To Kantahin. you. Happy birthday to you. Ito, tapad Lulu, Daddy. Wow! Ang galing ni Johan magkantag birthday. Nagluto pa manggod adto. Dapay giluto manggod diri Mao na nga. Fried chicken lang usa da lutuonon pa ay ag pansit lutuonon. Nagluto pas Angele. Agamong cook dire ay. Pansit. Ada. Si Butsoy. Siger. Kami kamera dire. Ano, Ubi? Babay na kay mukaon nas Daddy og fried chicken. Busa sa kita.